Moni ndine Jackie. Nde masiku apitawa nalonjeza kuti ndipanga nkhani ya kuopsa kwa nkhondo. Makamaka emphasis pa Hiroshima ndi Nagasaki. Ndiye nkhani yake ndi ya nkhondo siyabwino, koma chakumwacho mukhoza kutengabe chodyeracho tenticheze. Nde tikakumbukira history ku secondary school ya nkhondo mene zimakhalira pa dziko lapansi, kuti kuyambira nkhondo yoyamba ija First World War yomwe inayamba 1914 kutha 1918, edi kuti inayamba ngati simple, koma anthu ambiri millions anamwalira, anafa pa nkhondo ngati imeneyo. Komanso tikakumbukira kalekale 1905 Japan inachita attack Russia. Japan dziko laling'ono linachita attack Russia, dziko lalikulu kwambiri 1905. Koma chomwe chinachitika nchonena kuti Japan ame yawo inali yamphamvu kwambiri. Russia dziko lalikulu kwambiri, ame yawo yayikulu so kwambiri, koma analuza nkhondo imeneyo. Pamene popo pali very important kunena kuti zinapangitsa ma Japanese kuti akhale boosted kwambiri, anazimva kuti ifeyo ndife amphamvu kufika pogonjetsa Russia 1905 imeneyo. Nde First World War yatha 1918, tipitirire kumapita kwa 1930 chakuti mukakumbukira history kunali arms race, ma armament treaties, zonena kuti maiko anayamba kupanga zodabwisa kuyambira Germany, kunena kuti Germany imafuna kuti izichita konka kumalanda maiko ena ambirimbiri ku Europe amene anali pafupi, amapanga ngati kuti afuna alande achite over Europe yonse. Nde maiko ena amayamba kuchita mantha kuti awawa kuda kutani edi. Nde panazambika timpungwepungwe tapansi. Nde maiko anayamba nopanga migwirizano. For example, France ndiye Britain amagwirizana. Cholinga chonena kuti ifeyo china chichonse chikachitika tithandizana. Komanso ifeyo kuti maiko amakayikirana, mangokayikirana kuti awawa kalipo komwe akupanga, iya awawa, koma palibe amene anali ndi umboni, mangokayikirana, amayesera kutumiza ma spies chani. Koma ifeyo chachikayiko chimene chocho aliyense anayamba kutani kuonjeza ma soldiers awo kuti apa nkhondo imatha kubuka tentonjezere ma soldiers, nkhondo imadzatha kubuka tentonjezereni zida zathu. Nde amayamba kumapanga chani zida pamene panabwerera arms race. Maiko ena anayesesa kumayinyengerera Germany ija kuti nkhondo isachitike, samafuna kuti nkhondo inanso ichitike ngati ya World War I, imene ndi ma appeasement policy ankapanga a Britain kunyengerera Germany. Nde sizinapite patali mpaka na nkhondo inapezeka kuti inamba 1939 itayambika nkhondo ija, anapezeka kuti maiko ambiri anali against Germany yet Adolf Hitler amagwirizana ndi achina Mussolini aku Italy, pamene maiko ngati France, Britain amamenya mbali imodzi. USA sinalowerere nawo nkhondo, imanena kuti imachita follow policy of isolation, imanena kuti nkhondo zanu za Europe zo ife zisatikhudze. Ma Americans amakhala mapanga zawo. Ngakhale chakumapetopeto amazathandizira Britain kuipatsa zida, ifeyo kuti Britain inazamba kuvulazika kwambiri ndi Germany, ndi anayamba kuithandiza kuipatsa ngongole plus zida kunena kuti ithandize kumenya nkhondo. Nde America chaiti kumene inali kuja. Nde Japan ndi USA inakhala ili ndizokambirana kwa nthawi yayitali zokhudza madera aku Pacific, maiko kapena nditi ma island amene ali around Pacific. Mbali za ku Japan ndi mbali zina za ku USA kunoti ukhanga kuti kumakangata akanganirana pang'ono, koma amakambirana ngati za mtendere, koma samamvana, samapeza solution. Nde mapeta ake mwadzidzidzi, no warning, Sunday pa December 7, 1941 anapezeka kuti Japan inatumiza ndege zake 353 kukapanga ataki ku Pearl Harbor. Pearl Harbor ndi malo dera la ku Hawaii ku Honolulu, kunena kuti inali ngati base ya military ya ku USA. Ndi anapezeka nangochita ataki mosadziwika bwino, anadzidzimutsa samayembekezera. Nde zinapangisa kuti USA ijoine nkhondo ija, imanena kuti ife sitijoina nawo, ife ndongoyang'ana tikutsatira policy of isolation. Pompo USA inajoina nkhondo Second World War. Itajoina Second World War, dziko limene amamenyana nalo kwambiri inali Japan. Amalimbiranabe malo aku Pacific aja. Nde ma Japanese nkhondo yawo inali yosasewera ayi. Mena amatrainera
mind mwawo zimakhazo nena kuti nkhondo imfa samayiopa pa nkhondo amene kuti ife tikufera dziko lathu tikufera empire yathu nde anthu ake anali opanda mantha chilichonse akauzidwera apange amatani amapanga. Koma ifanso chakujoyina kwa USA mu nkhondo muja panapezeka kuti maiko ena aja apangidwa boost. Britain, France, maiko onse amene amamenyana ndi chani ndi Germany aja anapangika boost. Ndi nthawi imeneyoyo Italy inali itafoka chifukwa choti leader wawo Mussolini anali ataphedwa. Ndi pamene mu 1945 July anapezeka kuti anaigonjetsa Germany. Ndi amaona ngati kuti Germany ikagonja nkhondo itani Second World War itheratu. Koma Second World War sinatheretu chifukwa choti Japan simalola. Chinanso chomwe chinayipangisa Japan kuti izikhuwa chinachoti chifukwa chonena kuti anagonjetsa Russia mu 1905 amakhulupirira kuti America sonka chani tikhoza kutani tikhoza kuthana nawo. Ndi nkhondo ija momwe ite nkhondo ija simantha amalolera ma Japanese aja amakwera maboma awo aja ndege zawo zija amangololera ungouluka basi umenya building analibe nazo ntchito kayafa kayatani. Nde zomwe amapanga iwo zimaononga zinthu zambiri za ma Americans aja. Nda anapezeka kuti Germany sanaonongeke tikabwerera mbuyo nkukumbukira amene amazuzira Ayuda ndi nero Ayuda anapezeka kuti anali ndi ma scientist oti amafuna kuti awapangire mabomba amtengo wapatali kwambiri opsa kwambiri achilendo oti sanaonekepo pa dziko lililonse pa nthawi yomwe imeneyoyo maiko a developed apa mwambawo anali akukonza dzida akutani aliyense amafuna kupanga zinthu za nyuwani za chilendo kuti ine ndikhale ndi mphamvu kuposa enawo. Anapezeka kuti ku Germany kuja munthu wina anachita discover kuti mukudziwa tikhoza kupanga bomba la chilendo kugwiritsa ntchito atom. Ndi ndikati ndene za atom tipita ku physical science. Physical science periodic table ngati mukuyikumbukira. Pa periodic table paja timaphunzira za ma atoms, ma nucleus kuti amatani. Nda anazindikira kuti mu nucleus ndi mu atom muja ukaitani sindofuna nzichita kufotokoza zambiri zoterozo kuyambira pa periodic table paja anapeza kuti ma atom utaphatikiza chonchi maka zinthu ngati uranium muzaone maiko amene ali ndi uranium anthu amachita nawo chidwi kwambiri fata afuna uranium chifukwa cha zomwe anazindikira zomwe anthu angachite nayo uranium. Nde adazindikira choncho ma German aja amafuna kuti apange bombalo koma nzeru zina zinali ndi Ayuda. Sono nthawi imeneyi mukati mukumbukire za Anne Frank anthu aja anali akupha ndi kumavulaza Ayuda. Ndi Ayuda anakwanitsa kuthawa kuphatikiza machani ma scientist ena kaya nditi ma physicist ena amene kuti anali magulu otani ochita discover kuti chani ma atom ukhoza kupanga nawo zina zake nucleus. Sono iwo aja anathawa pothawa kuthawira ku America. Ndi kumene anathawira kuja anakapeza kuti anakakumana ndi Albert Einstein physicist wanzeru kwambiri amene anapanga zinthu zambiri. Anapanga theory of relativity eti singathe kuifotokoza zingoononga nkhani koma anapanga zinthu zambiri za science zonena kuti munthu uzifufuze olo moyo umene tikukhaliramo kuti muganizire kuti mene moyo unalili 1990 ndi moyo umene ulili panopo technology advancement yosiyanira nato. Ndipo technology kupita kwina kwake kodi I think munthu kufa lero ndikudzadzidzimuka nkuzaona dziko li after 50 years adzakhala ngati wapita kwa chilendo sangamvetsetse kuti dziko lake ndi lomwe lija chifukwa cha zinthu mene zikusinthira kuti pali zinthu zambiri zoti munthu ukhoza kuzichita tako kuzifufuza ndi kuchita nazo zinthu ndikuzisanduza zinthu zonena kuti pakali panopo zina zonso sitikuziziwa pamene zina ena ali mkati mozitani mozifufuza. Ndiyeyo atazindikira zimene zija anakumana ndi mmodzi mwa ma scientist aja adathawa aja Ayuda aja anathawa ku Germany aja. Nda ananena kuti kumene tinali kotu anthu anayamba kupanga chani bomba la nyuwani akuti kaya atomu ngatani nayo kaya ujayo kumva Robert Einstein atomu iyo uja kupanga chidwi nkuyamba kuyang'ana iyo uja nkukauzaso munthu wina pakana kudzika kuti akuti ku Germany kuchatawa tamafuna kupanga bomba koma bomba lake amati nucleus ya atomu kaya zimatani aja nkuyamba tani nkupanga group kuti teni tifufuzeni tidziwe zomwe iwo aja amafuna kupanga asanazipake. Nda anachita set up gulu la ma physicists ndi ma scientists. By the way, physics ndi career path ya mphamvu koopsa munthu amene angayithe amene amadziwa physics ni ntchito zambiri zomwe anthu angagwire worldwide zonena kuti za ndalamaso zambiri kwambiri. Nde amene amadziwa physics ngati mumaimvesesa teni nazoni
kenako ndipitiriza nkhani. Anapezeka kuti anthu aja timu ija anayamba kufufuza kuyika tikitepo ija yapa aziphatikiza makemicals awa ndi awa aone kuti kodi mu nucleus mutingatanimo mu atomu mutingatanimo zotero mpakana anawatenga anthu aja crew yonse anasankha munthu wina wake dzina lake Oppenheimer, J. Robert Oppenheimer, kuti iyeyo ndi amene adachite lead chani operation iyi. Anali physicist wamphamvu kwambiri. Analitenga gulu lija ndi kukaliyika ku dera lawo amati kumene anapeza ngati desert chonchi ndi pafupi ndi desert ipo ku New Mexico. Anasiya anthuwa ku Los Alamos kuti adzikhala pamene kuchita kuwapangira ngati katawuni kawo kuti mwabwera uzagwira ntchito mpaka namukwanitse ntchitoyo. Ndi president wa ku USA Truman analasa kudziwa asanauzidwe kuti kuli chi operation chonsechi. Ndi anthu aja anakhala kupanga bomba lija mpaka anapezeka kuti akhala successful mu July 1945. Pa nthawi imeneyo ankaona ngati kuti bomba lakhoza uzakaponya ku Germany chifukwa choti amenewo ndi amene anali adani, koma nkhondo ino inali itatha ndi Germany, koma nkhondo inali isanathe ndi Japan. Ndi zomwe zinachitika, anatenga bomba lomwe anapanga loyamba ndikulipanga test. Ndi analipangira test mu desert. Ndi bomba lija ataliponya mu desert muja linaphulika ndi linawala. Kuwala kuja kokhanga kuti kukupatsani nkhungu kuti simudzaonanso light yoyipa. Of course anakayiphulisira patali. Ndi chitaphulika chiutsi chake ngati kuti chinavindikira mtambo, chinapita mwamba chopsa. Nali bomba lonera kuti silinaonekepo pa dziko lapansi. Ndipo J. Robert Oppenheimer anayankhula mawu, ananena kuti I am become death, the destroyer of worlds. I am become death, the destroyer of worlds. Adaona impact yomwe inapanga. Panalibe anthu koma anaona kuti ichi ipha anthu. Ndi anakapanga report kunena kuti tamaliza chani project bomba lija tamaliza. President wa ku USA Truman anauzidwa nthawi imeneyo. Anapezeka kuti president wa ku Russia Stalin, wa ku USA Truman ndi prime minister wa ku UK Winston Churchill anapanga meeting, anapanga ngati ka committee akugwirizana nthawi imeneyo zonse zili mushe. Iwo ndi amakhala ngati ino akuyendetsa dziko lapansi pa nthawi imeneyo. Anapezeka kuti anayuza Japan kunena kuti mutipase unconditional surrender now. Mukapanda kuti pasa surrender imeneyoyo tikuvulazani koopsa. Ndi anaseka Japan anja akutiso chani awo. Tsono choti mungomvetsetsa nchonena kuti pa atatuwa amagwirizana amakambirana zonsezi nkumafika point yompereka ma-threat ngati amenewo, koma mmodzi yekha amadziwa kuti kuli bombalo, ena awo samadziwa za bombalo. Amadziwa ndi wa ku USA yekha, wa ku Russia ndi wa ku Britain samadziwa. Ndifa chonena kuti ananyozera atapasidwa warning ija, Japan anapitizabe kumapanga za nkhondo chani. Ndi Truman ndi timu yake anachita decide kuti okay, bombali tikaliponye kutiko ku Japan kuti anthu asiye nkhondo. Ndi ataganiza kunena kuti okay, tikaponye city yake iti. City yomwe anasankha inali Hiroshima chifukwa choti anali ndi mafactory opangira dzida. Inali city yonena kuti amayidalira pa nkhondo yomwe amapangayo. Ndi amafuna achite destroy city yonena kuti akhale kuti akuwonongeratu dzida zawo, komanso city yonena kuti inali ndi anthu ambiri. Ku Hiroshima kunali anthu 350,000. Ndi amati okay, tawonongeni tatani talapitse. Ndi anasankhaso city ina kunena kuti akaphulise after chani akakana kuchita surrender after Hiroshima. Ndi anthu aja anauzidwa kunena kuti mupange prepare ma physicist aja bomba lija tikulifuna. Ndi anapanga bomba loti linali lowonderako chonchi, shape yake iyi sininganene ma content yake, komano inali yonena kuti linali la mphamvu, limachita weigh 9,000 tons. Analitenga bomba lija analiyika pa ndege, inali yonena kuti limayenera kuponyedwa ndi parachute. Ndi anasankha crew yonena kuti itenge bomba lija ikatani likaponye. Anapatsa date kunena kuti mupita pa 6 August 1945 mukaponya ku Hiroshima mamawa. Ndege yomwe inatenga bombalo dzina lake inali Enola Gay. Analipatsa dzina la munthu akuti captain wa ndegeyo mai yake anali Enola Gay, ndi ndegeyo sanayipatsa dzina machoti Enola Gay. Tsono mapilot ndi masoldiers amene anatenga bombacha anangosankhidwa nkuuzidwa kunena kuti mutenga bomba ili mukaponya pakuti samadziwa kuti bomba lomwe atenga lotani ndipo lichita chani. Amangona ngati mabomba amasiku onse oti aponyapo basi paphulika pakonapo, aponyapo paphulika pakonapo. Ndi ananyamula bomba lija ulendo
anakafika pamene popo pamwamba pa ground zero pamene anawuza location yoti atani aponye, ndi anaponya bomba lija limagwa koma linaphulika lisanagunde pansi. Mapilot aja anaona impact ya kungophulika kwa nthawi imeneyoyo ndi chifunga chomwe chinakwera mmwamba chiutsi kutchinga mmwamba musemo, ndi mmene bomba lija kutentha kwake ndi kanenganene kuti kanengafotokozerani mchichewa mphamvu yake inangopangira to spread kilometers and kilometers away, chungopita kuzungulira dera lonse. Anthu amundege aja nkungoti yasi, mmodzi yekha amene anayankhula kuti oh my god, what have we done. Bomba lomwe linagwera ku Hiroshima linapha anthu 100,000 nthawi imodzi. Anangosungunuka, ena mabuilding kungosungunuka. Inali bomba loti silinaonekepo, kanali koyamba chinthu chopsa ngati zochitika pa dziko lapansi. Anthu 100,000 nthawi imodzi, and after 4 days anakwana anthu 147,000 omwe after 4 days. Kenako anayiuza Japan chakunena kuti mwaona zomwe takupangani, nakupatsani warning, simunamvere, chitani surrender. Japan inakana kuchita surrender, inali sitingachite. After kuluza anthu 147,000 anangoti okay, pa 9 August anatumanso ndege ina, anatenganso bomba lina. Loyamba lija linali lopangidwa ndi uranium, koma lachiwiri analigwiritsa ntchito plutonium. Ananyamula lachiwiri lino linalopsa kwambiri, limachita weight 10,000 tons. Analikonza kunena kuti ili lino likasakaza kuposa loyamba lija. Anapasa tauni yomwe amayina opita. Koma ndege ija itanyamuka anakakumana ndi fog, nkhungu. Weather sinali bwinoyi kumene amapitako. Ndi anaona kuti ulendo uwu sitikukwanitsa, weather sili bwino. Ndi anawuza kuti atembenukani, simungapite kumene ndege ikhoza kukagwa chifukwa cha weather. Ndi anatembenuka. Kenako anati mbali ina itu kuli clear, and kunali no tauni ina ya Nagasaki. Ananati chabwino ingopita mukaponye ku Nagasaki ko. Ndi pa 9 August 1945 bomba ilili la nyuwani lomwe amalitchula kuti Fat Boy, chifukwa chani anakaliponya ku Nagasaki. Linaphulika chimodzimodzi ndi lina lija, ili lina lino loti loyipitsitsa kuposa lina lija, koma iyi inapha anthu 74,000 nthawi imodzi. Inaononga kwambiri anthu 74,000 nthawi imodzi ndi anthu ambiri, koma impact yake sinapose ina ija. Iwo aja amaona ngati iposa ina ija, koma chifukwa chomwe sinaposere ina ija, dera ilili linali la mapiri, linali lati mapiri ichani, ndi inakanika kusakaza amene inasakanizira kwina kuja. Koma after ku bomba lachiwiri Japan inapanga surrender. Ananena kuti basi tachita surrender. Empara wawo ananena kuti ayi, sitingapitirize nkhondo. Anakasainira surrender, nkusandukano basi Japan nkukhala m'manja mwa USA. Ndeno ndimati nkhani yanga ndi impact ya nkhondo. Ndifuna ndikambe nkhani ya bomba limene linaphulitsidwa ku Hiroshima ndi ku Nagasaki ndi anthu amene amakhala mderamo. Bambo dzina lake ndi Takato Michishita. Takato imene yoyo anali mnyamata, anali mwana, amakhala ndi mayi yake ndi sister wake. Nde tsiku limene bomba linakagwera ku Nagasaki, sister wake anali kuti akupita ku school, koma mayi yake anangodzuka nkunena kuti lero sikupita ku school. Sister wake uja nkupsa mtima, sindipita ku school chifukwa chani, ndifuna ndikakumane ndi anzanga. Amayi ake achanakana, ananena kuti iwe sikupita ku school lero. Adafunsitsa kuti chifukwa chani, anamuwuza kuti ndili ndi bad feeling, lero china chake chikundisoyesa mtendere, lero kukhala pa khomo. Basi amayi aja nkuntenga ndani Takatoyo kupita naye kunsika. Anamusiya mchemwali wake mnyumba. Ali kunsika mucha anangomva chiphokoso ndikungoona white. Tsama zoti ndi chani. Mmene amazayang'ananso anapeza kuti agwiririka, chilichonse chaphwasuka. Anthu anasokolosa. Amayi ake aja anapulumuka, anamudzutsapo. Ndi amathamangira ku nyumba kuti akaone kuti mchemwali wawo aliko. Ndi anapezeka kuti atakafika anapeza kuti mchemwali wakeyo analipo ndipo anali moyo. Ndi unali mwayi onena kuti anamvera mayi ake, chifukwa chonena kuti bomba linagwera pambali pa skulu, ndipo skulu yonse aliyense amene anapita ku skulu tsiku limene anaphedwa. Imene ndi nkhani ya Takato. Uyu ndi Shigeko Matsumoto. Shigeko amakhala ndi azichimwene ake ndi makolo awo
komano chifukwa cha nkhondoyo masiku amene ufati masiku ena nangasi kumabwera ndege zimadzatani zimadzagwetsa mabomba ndi anakonza malo ma bomb shelter kokabisala kuti komakhala bomb proof kuti adzitha kubisala mabomba achaka maphulika uko ndi anawatenga ana onse anakasiya kuti ku bomb shelter kuja kuone kuti bakhalani kaye kuno tuone kuti masiku amene wakukhala bwanji especially after ku Hiroshima kuja kutaphulika ndi atabisala chonchicha anthu anatopa nazo tibisala mpaka liti tiyende tuluke ntizipita ku nyumba anthu kumapita koma iyeyu Shigekoyu anakanika kupita ndi iye nditi azibale yake fara anali ana ndi amadikirira agogo awo kuti abwera za atenge ndi anangokhala ku bomb shelter komwe kuja anthu aja atatuluka kuti ife tapita kena kwanangoona phulikeni chinthu kungomva kuwala kuti chi blinding light kungowala mzinda wonse kenako pomadza yang'ananso aliyese wakagwera uko kena kwanangodabwa anthu akubwera akukokana akukankha akulira anthu onena kuti minofu ingogwa pathupi lawo ena khungulira choka ena ndongotupa ena ndoduka ziwalo onse akutani akubwera nde iwo anapulumuka chifukwa chonena kuti ankadikirira agogo awo nawonso bweza takaphulika nawo nde wina Yamawaki anaendeza ka 11 amasewera ndi azizake andi azibale yake nayenso anaenda azichimwene yake mene bomba linazaphulika chimodzimodzi aliyesati mangokhala white wake okupha masoja kenako aliyese wagwera uko anthu anadzidzimuka pamene pacha kudzuka iye atadzuka nawo kumayang'ana chachitika nchani anadabwa akuyendayenda anakumana ndi azichimwene ake anali akuluakulu kwa iye nde azichimwene ake achamata tikayang'ane ndani abambo athu fa abambo awo anatapita ku ntchito ndi aliyese amayang'ana abale ake kumanena kuti abambo athu ali kuti ndi ali munjira anakumana ndi anzawo abambo akewo akuti atikutupa kwake ngati chibaluni osandizo kutupa kwa bwinobwino koma alibenso khungu kungokhala charedi chotupa akuti samazindikira chifukwa chonena kuti anachita kuwayitana anawo kongo ati nkuwafunsa kuti ndikota ndiyang'ana ine ndikuoneka bwanji akuti anawo anangoti mukuoneka ngati mwatupa basi nkutembenuka anacha kumapita komanso nangasi njira yonse amati akamayenda makhala kuti paliponse pali anthu okufa kumachita kudumpha mitembo nangasi anthu angofa paliponse iwo alitenti kayang'ane bambo athu kenako anangomva phi kucheuka akuona anzawo bambo ake acha agwa pansi nawonso atani afa iwo kumapitirira kumayenda benjira yawo tiko yakuntchito kwa abambo awo kenako akupitabe aona abambo awo acha koma atagona ndanazindikira ndi mmene zinthu zinali kuti abambo awo ndoti malira ndi anayandikirabe kukambirana kuti tentanyamuleni pite nawo tikayike maliro ndatayesera kuti awagwire awanyamule atanangogamuka ngophwasuka koma chomwe chinatsalira mkatimu ubongo okha ndi omwe unaoneka kuti uli bwinobwino ndati anaja anachita mantha ndi kuyamba kufuula ndi kuthawa akuti anathawa sanabwererenso kuona abambo awo komaliza kunali kutiko kunali kumeneko nde inali bomba lone kuti linachita wipe out ena amatha mtundu wawo wonse kupeza kuti wathera pamene mitundu ya anthu ena inathera pamene popo ndi anthu ena khungu linangochokeratu ena kuti amata after kutha chaka thupi likumayamba kumamera ngati kuti pakumera maglasi pa khungu lawo anthu ena amangosanza radiation poisoning akuti kumapsya thupili osati kumangomva moto thupili sikuti akuyaka ni moto koma kumangomva kuyaka chifukwa after 2 days after bomba lija kunayamba kugwa mvula koma mvula yake amayichula kuti black rain sinali mvula ya normal komanso mvula yonso inali ndi radiation nzidzia zimapangitsa cancer zija ndi zimagwera anthu komanso apuma kale zimipweya zimene zichazi zachabe zija ndi anthu mangosanza mangutani samadziwa kuti zathera bwanji amati akangomva kuyabwa kungokanda mmutumu chikopa chonse kungochoka ndi tsitsi lomweli mangonyomphoka chilichonse zinazoopsa zoti mpaka na masoja zena anangoyamba mangoziombera okha kuti kukanika usamvetsetsa kuti kuona kuti zomwe zachitika anthu awawa kuzunzika choncho kenako Hiroshima ndi ku Nagasaki kunangoyamba kuyaka moto kwa masiku nzone kuti zinazoopsa kwambiri nde patangotenga mawiki ochepa anthu anayamba kudwala zina zake kuti radiation poisoning kenako anthu amapezeka ndi cancer maka ya magazi leukemia chifukwa cha radiation poisoning cha radiation uja
anthu amene olone kuti sanapshe nawo koma anadzipuma zimene zijanzo basi kansa, ena kansa ya mimba, ena kansa, makansa osadziwika bwino, zomera zimene zinapsha pamene malo enawo, pamene zinthu zina zomwe zimazamera za nyuwani zimamera zodabwitsa zoopsa chonchi, kuti zinthu zinasinthiratu zinawonongekeratu, ndi anthu anayamba kusamuka. Koma munthu wina anadabwitsa, anachita tsoka, anapezeka kuti kudaphulika ku Hiroshima kuja pa 6 August 1945. Iye anapulumuka ndi anathawa. Analiona kuti wangobwera ku Hiroshima kuchoka ku Nagasaki kwawo, anabwera kuti awazagwira ntchito, ndi anakwanisa kutuluka kubwerera kupita ku Nagasaki. Anangofika ku Nagasaki next day kupita ntchito, kumakauza anthu kuti msumukhulupirira bomba lomwe laphulika uko. Kwaphulika bomba ndipo lapha anthu mwakuti anthu kumene kuti zizingatheke anthu onsewo ali nkati mwa conversation imeneyo mpamene bomba lina limagweranso kutiko ku Nagasaki, kuti wathawa uko kupita kwawo kusongo kaphulika bomba lina, koma mabomba onse awiri anapulumuka, anakhala ndithu zaka zingapo mpaka nayenso anadwala kansa ya mmimba, anafa nayo. Sono makansa ake simakansa ngati amasiku anowa, fortunately kuti anayipuma yeniyeni radiation yoopsa ija yachabechabecha, sisamadwala nthawi yayitali, makhala kansa yake yoyipitsitsa ija yoti basi. Ndi zinapezeka kuti basi after zaka kansa inasandukano matenda akulu kwambiri ku Japan chifukwa cha radiation poisoning iji. Zimapezeka kuti anthu amene anali ndi zimimba amangomwalira, olapo amabadwa odabwitsa ndi zilema zachilendo zodabwitsa kuti anawa bwanji. Ndi amakhulupirira kuti kupuma zima radiation ndi zima chemicals zomwe anapuma kunasintha even genetic code yawo, si anthu omwe achasoyi mode amasalidwa kufikira pa tsiku la lero. Ngati anthu amadziwa kuti awana ali ku Hiroshima anadzipuma nawo, amatha kusazapezanso banja chifukwa choti anthu akuopa kuti sitidziwa kuti mthupi momwe munawonongeka bwanji, ndi kuti ana anthu adzakhala ndi mavuto, zinthu zake zoterozo. Ndi nkhondo imaphweka ikakhala patali, nkhondo imaphweka pomaona anthu ena olopo yankhula kuti timenya nkhondo titani, palibe chinthu choopsa ngati nkhondo. Nkhondo ndiyoopsa chifukwa choti sudziwa kunena kuti kuchita impact bwanji, komanso nthawi zambiri simudziwa kuti nzanu yali nchida chani. Panopo kufikira lero mumaona kuti maiko ngati America, Russia akadali pa mpungwepungwe, koma mpungwepungwe wawo nawonso unayambira pamene popo, atadzidzimuka kuti anzathu munali nzida idzidzi osatiusa, ena aja iyayi basi maudani awo anayambira pamene panati tekoma tibisira zinthu nafenso tipanga zathu, basi pamene zawo zinayambira mpaka lero amakangana, koma chiyambi chake zinali chimene chocho. Zikomo kwambiri.